Бисмиллахир-рахманир-рахим. Таханлерчу дийнахь вайн пачхьалкхана арахьара тӀебогӀуш болу кхерам дона, цунна дуьхьал Европера оцахь хьайолу и бехалла дона, хӀокху чу ца яржийта арабевлла бахана вайн чуьра дона кӀентий бу, ваша а ву, вешин шиъ кӀант а ву. Таханлерчу дийнахь тхо даккхий деш ду дона, хӀокху чу богӀуш болчу кхерамна дуьхьал дона, арадевлла и бераш дона, эца дӀахӀитта дахана а дона, тхуна чӀогӀа дона, и дозалла а ду, хаза а хета. Пачхьалкхана оьшуш долчу хӀуманна дона, тахана муьлххачу хенахь дӀадаха дона, тхо а ду, вайн бух биснарш дона, кегийнаш а бу дона, муьлххачу хенахь кийча вайна дӀабахана болу кӀентий дона, эцце бух дона, уьш ларбеш, церан тӀалам беш, хӀокху бух йисина йолу семьяш дона, царна хӀун оьшу, юучу, молучу, массо а агӀор дона, царна оьшуш долу накъосталла деш, тӀаккха ахчанца, селхана, буквально селхана дона, хӀокху юьртахь масийтта дӀавахана волу церан семьяш дона, 50 тысячанаш ахчанаш луш, делахь шуна хӀун оьшу, хӀун ду, ма ду бохуш дона, массо а агӀор дона, церан накъосталла деш дона, фонд дона, цара дона деш доккха накъосталла а ду. Таханлерчу дийнахь дона, тхо даккхий деш ду-кх дона, даккхий деш ду, тӀаккха тхуна дона, доккха баркалла ала а лаьа.